Jibril Coulibaly adalah pemain sepak bola asal Mali yang pernah bermain di Liga Indonesia. Jibril mulai debut profesionalnya di klub kota asalnya Real Bamako pada usia 20 tahun, sebelum akhirnya melanglang buana pindah ke beberapa klub negara Afrika. Pada tahun 2013, dia pindah ke Indonesia untuk bermain bersama Barito Putra, di mana dia berhasil mencetak 21 gol dalam musim debutnya. Setahun berikutnya, dia pindah ke Persib Bandung bersama rekan setimnya dari Mali, Makan Konate. Di Bandung, ia langsung berhasil membantu Persib meraih gelar juara pada tahun 2014. Di tahun 2016, Jibril sempat bergabung dengan Persija Jakarta. Tapi tidak lama, ia kemudian pulang ke Mali dan bermain untuk round etape.